السلام عليكم. Donc ان شاء الله غادي نكتشفوا جميع واحد فرصة عمل مع شركة ديال Forever Living Products، شركة امريكية تأسست سنة 1978، حاليا متواجدة في 175 دولة في العالم كامل. لحقات l'Algérie en janvier 2012. هاد الشركة عندها des منتوجات ديال الصحة والجمال à la base ديال l'aloe vera و les produits de la ruche. كيف كتشوفوا معايا هنايا، كاين واحد المجموعة ديال les produits اللي صايباتهم بمواد طبيعيه. Donc كاين les soins personnels، les boissons de l'aloe vera، soins du corps، produits de la ruche، soins de visage، compléments alimentaires، cosmétiques et divers. وكيف كتشوفوا معايا هنايا، Forever دات une garantie ديال un mois، donc satisfait ou remboursé. هنا ان شاء الله غادي نشوفوا الطريقة ديال التسويق ديال الشركة ديال Forever Living Products، mais بطبيعة الحال غادي نقارنوها مع la vente traditionnelle. Donc في la vente traditionnelle، اي produit ملي كنشريوه ما كنشريوش directement من عند l'usine. بطبيعة الحال كاين واحد المجموعة ديال الوسطاء، donc كاين centrale d'achat، grossiste، revendeur، publicité، transport، et cetera، عاد كيلحق ال produit عند ال consommateur. Forever شنو دارت؟ كيف كتشوفوا معايا هنايا، normalement le consommateur هو اللي كيتحمل المصاريف ديال les intermédiaires اللي كيتدخلوا. Forever دارت واحد الطريقة اللي هي بسيطة وفعاله، هو كاين ما بين le producteur اللي هو الشركة ديال Forever Living Products et le consommateur كاين un seul distributeur، وهذا le distributeur هو اللي كيربح المصاريف اللي كيديوها les intermédiaires. حاجة اللي مليحة هو ان هذا le distributeur كيعرف le consommateur، بمعنى ان المنتوجات ديالنا كنبيعوهم فقط مع الناس اللي كنعرفوهم. هنا غنكتشفوا جميع le plan de rémunération ديال Forever. Donc le plan de rémunération ديال Forever كتعتمد على le point de caisse. شنو هو هاد le point de caisse؟ Donc هنا كيف كتشوفوا معايا، le point de caisse est une valeur appliquée à chaque produit qui permet de valoriser les volumes d'achat. Cela permet d'utiliser le même plan dans tous les pays. Par exemple، هاد le produit شحال القيمة ديالو ديال les points de caisse؟ 0.101 point de caisse. Donc كيف غتشوفوا معايا، اذا افترضوا مثلا خديت منه 10 كتجينا 1 point caisse virgule 010. 1 point caisse شحال كتقام؟ تقريبا 2,700,000، 27,000 دينار. هي عبارة في الاول عبارة عن achat ديال les produits، كنختار ال produit اللي بغيت. هنا غتشوفوا معايا واحد le bon de commande. هنا كي كتشوفوا معايا chaque produit، كيف كتشوفوا معايا la pulpe d'aloès، aloe berry nectar، crème lavante، et cetera. Chaque produit عنده une référence و chaque produit عنده une valeur point de caisse. Donc هاد le produit اللي عنده référence 15 عنده 0.101 point caisse، وهنا القيمة ديالو en دينار. هاد 63 émulsion visage ها القيمة ديالو ديال point de caisse 0.060. Par exemple اختاريت هاد le produit فيها 0.060 plus هاد le produit اللي تحت منه 0.060، donc هي 0.120. كنبقى نجمع هاد les 0 حتى كنجمع 1 point de caisse اللي هي القيمة ديالها 27,000 دينار. بطبيعة الحال الا بغيت نخرط مع الشركة كاينه واحد الوثيقه، واحد السيماره تنعمروها، تيعمروها جوج الاشخاص، الشخص اللي بغى يلتحق مع الشركة والشخص اللي عرض عليه الفكرة اللي هو le parrain، غالبا تيكون صديق ديالو. Donc تيعمروها جوج الاشخاص، كيجيب معاها فوتوكوبي ديال pièce d'identité plus certificat de résidence plus CCP ou bien compte bancaire. علاش compte bancaire؟ حيت parce que دوك الارباح اللي غادي يحققها غادي توصل عن طريق virement bancaire les commissions والمداخل اللي كيحققها. Donc كيف كنشوفو هنايا، donc باش نبدا مع Forever كنشري في الاول واحد la franchise ديال 2 points de caisse. Donc 2 points de caisse تقريبا هي عبارة عن واحد achat ديال les produits ديال القيمة ديالها 54,000 دينار. هذا هو الاستثمار اللي حنا غنديرو مع الشركة ديال Forever. ولا ممكن ندير مثلا نبدا 1 point de caisse، يعني 2,700,000 في الشهر الاول، وفي الشهر الثاني نشري 2,700,000 واحدة اخرى. Donc كتبقى على حسب كل شخص والامكانيات اللي متوفرة ليه. ولكن باش ندير المشروع بهاد الثمن ديال 5,400,000 راه ما كاين حتى شي مشروع في العالم اللي يمكن ليا نديرو بهاد المبلغ. Donc هنايا غنكتشفو شنو يمكن لنا نربحو من بعد. هنا بعدا اول حاجة غنشوفو المراتب اللي كنحققوها. اول حاجة الا شريت في الاول 1 point de caisse. غنحصل على المرتبة ديال distributeur. شريت 2 points caisse، يعني في المرة الاولى غادي نولي animateur adjoint. انت درتي 2 points caisse، وليتي animateur adjoint، دخلتي معاك 3 personnes، وهاد 3 personnes تا هما كل واحد فيهم شرا من عند الشركة 5 الملايين و400، يعني شرا 2 points caisse. Donc الاول عنده 2 points caisse، هذا تا هو عنده 2 points caisse، تا عنده 2 points caisse. Donc انت شحال les points يوليو عندك؟ يوليو عندك 8، جوج ديال ثلاثة الناس اللي هي 6، وجوج ديالك هي 8. شنو غندير من بعد؟ غنخدم مع هاد الناس، يعني تا هما خصني نخدم معاهم ونوريهم كيفاش تا هما يديروا بحالي. تا هما غادي يجيبو معاهم ناس وحدا اخرين. Donc نفترضو كل واحد فيهم جاب ثلاثة ديال الناس، donc زوج زائد جوج هي 4، زائد جوج ديال هاد السيد هي 6، وزوج ديالو هي 8. Donc المجموعة الأولى عندها 8 ديال les points، المجموعة الثانية 8 ديال les points، المجموعة الثالثة هي 8 ديال les points. هي شحال؟ هي 24 نقطة، زائد 2 points caisse ديالك هي 26 points caisse. هنا الشركة كتقول لك إلا جمعتي 25 points caisse groupe كتلحق animateur. هنايا l'animateur كيولي كيحقق واحد المدخول ما بين 25,000 دينار حتى ل50,000 دينار في الشهر. هاد المداخل هادو ماشي هما salaire، mais هي عبارة عن des commissions اللي تيحققها هاد le distributeur هو ال groupe ديالو كامل. L'équipe بقات تكبر. Donc بطبيعة الحال هنايا هاد les distributeurs شنو كيديرو؟ تيكونسوميو les produits وكيبيعو les produits وكيسجلو معاهم ناس. بقات l'équipe كتكبر وجمعتي 75 points caisse groupe، كتلحق manager adjoint. هنا تولي عندك واحد المدخول اقل حاجة ما توصل ليها هي 60,000 دينار حتى ل 150,000 دينار par mois. بطبيعة الحال المجموعة ما غتبقاش محاصرة في هذا العدد بطبيعة الحال، الا وغادا كتكبر وجمعتي 120 points caisse groupe كتلحق manager. هنا كي كتشوفوا معايا، manager تيولي عنده واحد المدخول اكثر من 200,000 دينار. هادي المرحلة الاولى، شفنا les grades ديال les points. دابا غادي نشوفوا ان شاء الله كيفاش ممكن نحققوا هاد المداخل. Donc هنايا غتشوفوا معايا le plan de rémunération ديال Forever. اول حاجة غنبداو بها هي distributeur، animateur adjoint، animateur، manager adjoint et manager. النجاح ديال هاد الشركة بطبيعة الحال كيعتمد على الجودة ديال المنتوجات ديالها. Donc في الاول كنشري les produits، كنشريهم في الاول كتشوفوا معايا هنا بواحد النسبة ديال ناقص 15%، يعني هاد 2,7 مليون شريتها في الاول من عند الشركة راه شريتها déjà moins cher ب 15%. Donc je consomme quelques produits باش كنقنع روحي بان نشوف الفعالية والجودة ديال هاد المنتوجات، وتنبيع le reste في l'entourage نتاعي. حاجة واحدة اخرى هو انني في l'animateur adjoint، ملي كنلحق animateur adjoint ال produit كنشريه moins 30%، وهاد moins 30% كتبقى تبعاني في جميع les grades اللي جايين. Donc من animateur adjoint حتى ال manager كنولي كنشري les produits moins cher 30%. هذا c'est l'achat، la consommation et la vente ديال les produits. هنا غنشوفو بديتي en tant que distributeur، شريتي un point de caisse. بطبيعة الحال كيف تنقولو كنعتمدو على جوج ديال الحوايج، la vente directe ديال les produits et le parrainage. هنا الشركة كتقول لك في chaque parrainage direct، يعني اي واحد سجلتي معاك بطبيعة الحال حتى هو كتربح فيه. اول نسبه كتربح فيها اللي هي 15%. حنا غنشوفو كيفاش هاد 15% هي راه دايما تبعنا على في جميع les grades اللي جايين، يعني من distributeur حتى ال manager. فوق تما نسجلو شخص معنا الشركة كتعطيني 15%. هنا غنشوفو distributeur سجل معاه واحد، donc الشركة شحال تعطيه؟ تعطيه 15% من un point de caisse اللي هي تقريبا كتجي 8000 دينار في 2 points de caisse. في animateur adjoint غتشوفو معايا واحد 5% تزاد. هاد 5% كنربح فيها من جوج ديال الجوايه، بمعنى اول حاجة في les produits كتولي عندي واحد ال remise personnelle ديال 5%. Donc كنشري un produit. كنشريه déjà moins 30، والشركة في الاخر ديال الشهر ترجع لي 5%. Donc ce qui fait ال produit كنشريه moins cher 35%. حاجة واحدة اخرى غنشوفو في ال parrainage direct. Animateur adjoint سجل معاه un nouveau distributeur. كيف قلت لكم، هاد 15% اللي هي ديما معايا ها هي كاينه، mais بما انك الشركة تقول لك راك لحقتي animateur adjoint، الشركة تزيدك 5%. Donc شحال كتولي كتربح؟ 20%. Donc الا جينا نحسبو 20% من القيمة ديال 5 الملايين و400، كتجي فيها 10,800 دينار في كل شخص كتسجلو معكم deux points de caisse. هنا animateur، لاحظتوا معايا في animateur تزاد واحد ال pourcentage ديال 8%. هاد 8% كنربحو فيها زوج ديال الجوايه. اول حاجه، les produits كنشريه بشحال؟ كنشريه moins 38%، remise personnelle ديال 8%، وبطبيعة الحال ال produit كنشري مع الشركة moins 30%. Donc ce qui fait ال produit كيتقام عليا moins cher ب 38. في ال parrainage، راك لحقتي animateur، دخلتي معاك un nouveau distributeur. Toujours هاد 15% راه هي ديما كاينه، ها هي محطوطة هنايا، زائد le pourcentage ديال ال grade نتاعك اللي انت اللي لحقتي animateur. Donc كتولي 23%. 23% في chaque deux points caisse فيها 12420 دينار. Donc هنايا غتشوفوا معايا واحد البونوس واحد اخر غيتزاد اللي كيتسمى ال bonus de groupe. هنا في المرحلة ما كتبقاش تربحي في ال parrainage direct نتاعك، mais كتولي كتربح حتى في ال parrainage indirect. بمعنى انت سجلتي معاك واحد مباشره، كتربح فيها واحد 2420 دينار اللي هي ديال 23%. بطبيعة الحال حتى l'équipe ديالك حتى هي كتبقى تسجل معاها ناس. هاد الشخص هذا دخل معاه واحد، هو شنو المرتبة؟ راه animateur adjoint، donc غيربح هو 15 و 5، donc غيربح 20%، انت كتربح معاه 3%. هاد السيد هذا تا هو سجل معاه واحد، تا هو كتربح معاه 3%. اي عملية وقعت في المجموعة متاعك، يعني que ce soit consommation، vente، parrainage، كتربح فيها نسبة ديال 3%. هاد 3% كيفاش حسبوها؟ La différence ما بين ال pourcentage ديال ال animateur و ال pourcentage ديال ال animateur adjoint. Donc 8 moins 5 اللي هي كتعطي 3%. هاد 3% إلا جيت تحسبها من 2,7 مليون، فيها تقريبا أكثر من 900 دينار. ونفترضوا هاد المجموعة كاملة ندخلو فيها 10 ديال الناس ب deux points de caisse. Donc إلا جيت تحسبو فيها، راه تلقى فيها تقريبا عندي واحد la moyenne ديال 24,000 دينار. Donc إلا جيت تحسب المجموع ديالهم تماك، كتحقق واحد ال chiffre ال bonus ديالك أكثر من 26,000 دينار. هي عبارة عن أول حاجة على التكوين اللي كدير المجموعة ديالك وعلى الإشهار الشفوي اللي كدير. Donc هذا هو المدخول ديالك اللي كتحقق من المبيعات ديالك والمبيعات ديال المجموعة نتاعك. راه نشوفو ال grade ديال ال manager adjoint. Donc كتشوفو معايا، ال manager adjoint عنده واحد ال pourcentage ديال 13%، هذا كتسمى ال remise personnelle نتاعو. Donc هنا الا شريت un produit، Forever غترجع ليا، غنشريها في الاول moins 30% كيف وريتكم هنايا، plus 13% ترجع ليا في la fin du mois نتاعي. Donc ce qui fait ال produit كنبدا نشريه moins cher ب 43%. هذا la vente. انا نشوفو ال parrainage. Manager adjoint سجل معاه واحد مباشره. Donc كيف نقول لكم، نعاود نفكركم بان هاد 15% راها دائما معايا. Donc ها هي 15% زائد ال pourcentage ديال ال grade ديالك جديد اللي هي 13%، donc كتولي 28%. 28% جيت تحسبها من 54,000 دينار، كتجيك فيها أكثر من 15,000 دينار في deux points de caisse. هنا ملي تنقولو manager adjoint، يعني تيوليو كيكونو معاه واحد l'équipe كبيرة، ضروري ما يكونو معاه des animateurs adjoints، pardon، des animateurs. Donc كيف كتشوفو معايا، ملي تنقولو animateur راه une équipe ماشي une personne. Donc هنايا غتشوفو معايا شحال كتربح مع les animateurs اللي معاك، 5% اي opération وقعات في ال groupe ديال animateurs. ملي تنقولو opération كنقصدو بها consommation، vente، parrainage. هاد 5% غتقول لي كيفاش حسبتها الشركة؟ La différence ما بين ال pourcentage ديال ال manager adjoint و ال pourcentage ديال ال animateur، 13 moins 8 اللي هي 5%، كتجي فيها 2700 دينار في كل 1 point de caisse. الا دخلتي واحد 2 points caisse، يعني. C'est le double، يعني تقريبا 5400 دينار في deux points de caisse. وبطبيعة الحال غادي يكونوا معاه les animateurs adjoints. ملي تنقولوا animateur adjoint، يعني الناس اللي عاد ديماراو، داروا deux points caisse نتاعهم. اي عملية يديرها l'animateur adjoint هو و l'équipe ديالو الصغيرة اللي معاه، كتربح معاه 8%. هاد 8% كيفاش تحسبات؟ 13 moins 5 اللي هي 8%. Donc 8% فيها 4320 دينار في chaque un point de caisse. بطبيعة الحال ال parrainage direct ديالك راه كتربحو فيها 28% ديال 15 plus 13. هنايا غتشوفو معايا، نفترضو دخلت معايا واحد، donc هي 15120 دينار، حيت قلت لكم قبيلة manager adjoint كيحقق واحد المدخول اقل حاجة ما بين 50000 حتى ل 150000، ما بين 60000 حتى ل 150000 دينار. Donc حنا نديرو واحد simulation parrainage direct. Donc parrainage direct ربحتي فيها 15120 دينار. هنا غتشوفوا معايا في هاد ال groupe ديال les animateurs، نفترضوا هنايا تقريبا دخلوا 10 ديال الناس وهنايا 10 ديال الناس، donc هي 27000 دينار في 27000 دينار هي 54000 دينار. وبطبيعة الحال نفترضوا هاد les deux groupes ديال les animateurs adjoints، هاد ال groupe هذا وهاد ال groupe هذا، دخلوا فيها واحد خمسة ديال الناس ب deux points caisse لواحد، donc جات 21600 دينار. Donc المجموع ديالها هي 90000 دينار. Donc بهاد الطريقة كيفاش ممكن هاد ال manager adjoint ممكن يحقق هاد المدخول اللي كنت وريتكم قبل. Donc كتشوفوا معايا هنايا، ال manager كيربح 5% مع les animateurs و 8% مع ال animateur adjoint. ارا دابا نشوفو manager. باش تلحق manager، c'est 120 points caisse. Donc كتشوفوا معايا le pourcentage ديال ال manager هي 18%. جاتني une commande شريتها moins 30% عند الشركه، في la fin du mois Forever ترجع لي 18%. Donc ce qui fait ال produit كيتقام عليا moins cher بشحال؟ 18 plus 30 هي 48%. بطبيعة الحال في ال parrainage direct كنربح دايما 15% plus 18 هي 33%، كتزيد فيها 17820 دينار في deux points de caisse. هنا غنشوفو l'équipe ديال ال manager كيفاش تكون. Donc ضروري ما يكونوا معاه des managers adjoints، donc manager adjoint، animateur et animateur adjoint. Donc شحال كتربح مع manager adjoint؟ 5%. كيفاش حسبت 5%؟ 18 moins 13 عطاتنا 5%، اللي هي جوج من سميتو 2700 دينار. شكون هو هذا؟ راه animateur. Donc 18 moins 8، 10%، 5400 دينار. 18 moins 5، c'est 13%، donc 7020 دينار في 1 point de caisse. وبطبيعة الحال parrainage direct راه كتربحو فيها 15 plus 18%. Donc بهاد الطريقة هذا ال manager راه يمكن ليه يحقق أكثر من 200 ألف دينار في un mois. هادو juste les commissions ديال الناس اللي كيدخلو معاه، على كتربح معاهم، مع المبيعات ديالهم، مع الاحتضانات ديالهم، مع استهلاك الشخصيات ديالهم. هنايا غتشوفوا معايا بان هاد حاجة باش مليحة هاد les plans de rémunération هو انني الى لحقت واحد المرتبة ما كنعاودش نرجع للور، يعني كنبقى فيها à vie حياتي كامله. Par exemple وصلت animateur، supposons مثلا كان عندي empêchement، كنت مشغول ولا كان عندي شي empêchement، donc كنبقى في animateur في الستاد ديالي فين حبست، كنبقى فيها à vie، soit غنزيد القدام soit غنبقى بلاصتي. وحاجه واحدة اخرى هو ان Forever كتقول لي في chaque qualification خصني نديرها في 2 mois. كيف غتشوفوا معايا هنايا، الا باش نتحول من distributeur ل animateur adjoint خصني deux points caisse نديرها في شهرين، ومن animateur adjoint animateur خصني 25 في شهرين، ومن هنا من animateur ل manager adjoint 75 في شهرين، و 120 نقطة نديرها في شهرين. غتقول لي ولي ما جبتهاش في شهرين؟ حنا غادي نمشيو باضعف الايمان. كيفاش غنجمع هاد 25 نقطة في شهرين باش نلحق animateur؟ كيفاش غنجمع 75 نقطة في شهرين؟ وكيفاش نجمع 120 points caisse في شهرين؟ هنا غنسولكم سؤال: واش ممكن تسجلوا معكم شخص واحد في الشهر؟ هذا اضعف الايمان. حنا غنمشيو تسجلوا معنا برك واحد في الشهر، وهذاك الشخص اللي دخلتو معايا تا هو يدير نفس العمليه، يسجل معاه واحد في الشهر. هنايا بديتي انت الاول، درتي deux points caisse نتاوعك، دخلتي معاك واحد تا هو دار deux points caisse، donc شحال وليتو في المجموع؟ Donc deux personnes, ça veut dire 4 points caisse. غتشوفوا معايا 4 points caisse. الشهر الثاني انا زدت معايا واحد، وهذا تا هو زاد معاه واحد، donc شحال من واحد دخل في الشهر الثاني؟ Deux personnes. Donc 2 points caisse plus 2 points caisse هي 8 points caisse groupe. Donc اذا le total شحال؟ 4 plus 4 هي 8. مازال ما لحقتش 25. شنو غادي يوقع؟ هادي 4 points caisse كنتخلص فيها، mais ما كتبقاش محسوبه ليا في la qualification، كتبقى ليا برك 4 points caisse groupe. شنو غندير؟ غنكمل الخدمه نتاعي. انا غنزيد ندخل معايا واحد، هذا غيدخل معاه واحد، هذا تا هو غيدخل معاه واحد، وهذا تا هو غيدخل معاه واحد. Donc شحال من واحد زاد؟ 1، 2، 3، 4 personnes. الا جينا نضربوها في 2 points caisse، donc كتولي 8 points caisse groupe. راه نشوفو le total ديال les 2 mois. Donc 4 plus 8, ça fait 12 points caisse groupe. مازال ما لحقتش animateur. Donc شنو غيولي؟ شنو غيصرا؟ اول حاجه، هاد les 4 points caisse ما كتبقاش محسوبه لي في la qualification، mais كناخد فيها دراهم، كتبقى ليا برك 8 points caisse groupe. وحنايا ولينا 8 personnes. راه نشوفو كل واحد فيهم يزيد واحد، donc تزادو 8 personnes fois 2 points caisse, donc 16 points caisse groupe اللي درت في 4 mois. Donc 16 plus 8 هي 24. بقات ليا برك 1 point caisse باش نلحق animateur. ممكن ناخد une commande وديك الساعه نلحق animateur ديالي. Supposons انا غادي نمشي بالمهل عليا، بالعقل. Donc هاد 8 points caisse ما تبقاش محسوبه ليا في ال qualification، تبقى برك 16 points caisse. Mais هنا شحال ولينا؟ ولينا 16 personnes، كل واحد فيهم سجل معاه واحد، donc غادي يوليو 16 personnes وحده اخرين جداد. غنديرو هاد 16 fois 2 points caisse، donc شحال تولي؟ 32. Donc cinquième mois غندرت 32 points caisse. هنايا لحقت animateur، وهنا ولينا 32 distributeurs. هاد les 32 distributeurs كل واحد فيهم سجل معاه واحد، donc غادي تزادو 32 personnes. داك اللي جمعنا la somme ديالهم شحال غتولي؟ 64 distributeurs. بطبيعة الحال انا حققت 75 points caisse groupe. وباش نلحق manager adjoint شحال خاصني؟ 75. غتقول لي هنا عندي، هي اللي عندي 64، mais 64 plus 32 هي 96 points caisse groupe. J'ai dépassé les 75 points caisse ديال باش نلحق manager adjoint. نفس العملية، 64 plus 64، 128 distributeurs. بطبيعة الحال هنا في septième mois جمعت 128 points caisse groupe، donc راني لحقت manager. Donc كيف باش تعرفوا واحد القضية، نسجل معايا واحد، وهذاك الشخص هو يدير نفس العملية في كل شهر. Une fois l'équipe كتكبر، les points caisse تيكثروا معاها. Donc بهذه الطريقة راه غادي تلحقوا manager في au bout ديال 7 mois، وان شاء الله غتحققوا معاها فيها واحد المدخول اللي كيبدا à partir من 2000 euros par mois. هنا غنكتشفوا ان شاء الله واحد البونوس واحد اخر اللي هو البونوس ديال leadership. شنو هو البونوس ديال leadership؟ لحقتي manager، اش كيبقى الدور ديالك؟ الدور ديالك هو انك تساعد دوك الناس اللي بداو معاك في الاول، اللي تسجلوا معاك من البدايه، باش حتى هما يلحقوا manager. Donc هنايا عاونتي الصديق ديالك الاول لحق manager. الحاجه اللي مليحه هو تيكون ليه هاد ال manager هو اللي تيولي responsable على l'équipe ديالو. Responsable من ناحيه ماذا؟ من ناحيه التكوين، من ناحيه la motivation، من ناحيه l'orientation. وهنا الشركه كتعطيك، كتربح مع هاد ال manager الاولاني 6%، manager de la première génération 6%. اي عمليه ديال هاد السيد هذا هو l'équipe ديالو كامله. هاد ال manager تا هو غادي يدير نفس العمليه، غادي يعاون الصديق ديالو باش تا هو يلحق manager. هاد ال manager بالنسبه ليك نتايا في deuxième génération غتربح معاه 3%. وهاد ال manager تا هو غادي يعاون صديق ديالو باش هو يلحق manager. Donc بالنسبة لك نتايا في troisième génération غتربح معاه 2%. Donc 6% في ال première génération، 3% deuxième et 2% troisième génération. هنا غتشوفوا معايا d'autres grades، ماشي ب les points de caisse mais ب le nombre de managers en direct. لحقتي manager، عاونتي manager معاك تحت منك، donc شحال من manager ولا عندك؟ ولا عندك un manager، donc vous êtes qualifié manager leader. عاونتي ولاو معاك deux personnes manager en direct، donc هنايا في المرحلة كتولي manager senior. عاونتي troisième، quatrième، ولا معاك 5 managers directs، donc essor manager. Donc كتربح مع كل واحد فيهم 6%، 3%، 2%، mais fois 5. هنا Forever كتقول لك الا معاك عندك 9 managers directs كتولي saphir manager، au lieu de 6 كتولي 7، au lieu de 3 كتولي 4، au lieu de 2 كتولي 3%، mais fois 9 lignes. 17 managers directs تولي saphir diamant، donc 8، 5، 4%. Manager diamant, c'est 25 points caisse groupe. Donc, manager double diamant, 50 points caisse groupe. هنا غتشوفوا اعلى pourcentage ديال leadership اللي هو 9% في première génération، 6% في deuxième génération et 5% في troisième génération، mais fois 25 ou bien fois 50. ما كاينش غير double diamant، كاين triple diamant 75 managers directs، وكاين centurion 100 managers directs. Donc بالنسبه les grades c'est illimité، donc على حسب انت والمجهود نتاعك. هنا غتشوفوا معايا شهادات ديال الناس اللي لحقوا manager، جميع الشرائح الاجتماعيه. Donc كتشوفوا هنايا كاين des médecins، des ingénieurs، des étudiants، يعني اي واحد ممكن يمارس هاد المهنه هادو يعني en parallèle مع l'activité principale نتاعو. Donc كتشوفوا معايا هنايا كاين بزاف ديال الناس ما شاء الله اللي لحقوا manager، donc وعلاش انت لا؟ وهنايا كتشوفوا معايا Forever دايره d'autres challenges، ce qu'on appelle le plan d'investissement، soit pour acheter une voiture، une belle voiture، ou bien une maison. Donc غتشوفوا معايا هنايا كاين فيهم 3 niveaux. Niveau 1، Forever كتعطيك 400 euros chaque mois pendant 36 mois. كيفاش ممكن نلحق niveau 1؟ هادو هما les conditions كتشوفوا معايا. كاين في الشهر الاول نجيب انا والمجموعه نتاعي 50 points caisse groupe، الشهر الثاني 100 points caisse groupe، الشهر الثالث 150 points caisse groupe. Donc عندك 400 euros chaque mois pendant 36 mois. Niveau 2، 75 points caisse groupe في الشهر الاول، 150 points caisse groupe في الشهر الثاني et 225 points caisse groupe في الشهر الثالث. Donc هنايا كتولي عندك 600 euros chaque mois pendant 36 mois. والشهر troisième niveau، 100 points caisse في الشهر الاول، 200 في الشهر الثاني et 300 في الشهر الثالث. Donc niveau 3 عندك فيها 800 euros chaque mois pendant 36 mois. هنا غتشوفوا معايا كاين ناس ما شاء الله اللي تا هما لحقوا هاد le plan d'investissement وشراو بها السيارة ديال الحلم نتاعهم ou bien استثمروها في شراء منزل. كيف تنقول لكم، علاش نتا لا؟ كاين un autre challenge هما les voyages. Les voyages، Forever كتنظم un voyage كل عام في الاماكن اللي حنا ما عمرنا ما نحلموا اننا نمشيو ليهم. بطبيعه الحال un voyage tout frais payé chaque année. Donc كتشوفوا معايا كانت في واشنطن، كانت في فيين، ان شاء الله في 2013 غتكون في هاواي، يعني tout frais payé، avion، l'hôtel، et en plus de ça كاين l'argent de poche ديال à partir de 500 dollars، يعني pour les qualifiés اللي جمعوا 1500 points caisse à partir من 1 جونفي حتى le 31 ديسمبر. بطبيعة الحال. كاين عاوتاني un autre challenge, ce qu'on appelle chairman bonus ou bien profit share، اللي كانت الاسم ديالو قبل هو profit share. هنا كاين ناس ما شاء الله من المغرب اللي حققوا، يعني كيوليو كيدخلوا في الارباح السنوية اللي كتحققها الشركه. Donc كيف كتشوفوا معايا هنايا، donc كل واحد على حسب العمل ديالو، على الاجتهاد ديالو، كيحقق على النصيب ديالو في اخر ديال السنه. هذا من غير à part la marge bénéficiaire اللي كيحققها من à travers la vente، à part ال bonus ديال ال personnel، à part ال bonus de groupe، à part ال plan voiture. Donc هادو كتسمى la 13e mois اللي كيحققها الارباح ديال السنويه. وهذا العمل باش يمكننا ننجحوا فيه، اهم حاجة نعطيكم واحد النصيحه، هو كيتعتمد على ثلاث نقاط اساسيه. اولها كيبدا la consommation personnelle ديال les produits. علاش؟ لان une fois كنجرب le produit كتولي عندي واحد القناعة شخصيه، كنولي كنحكي على هذا ال produit وانا تايق في روحي. ثاني حاجة هو نحاول ننصح هذا ال produit، نحاول نتكلم عليه وننصح به الاصدقاء، الناس اللي كنعرفهم، نوريهم كيفاش هما يكتشفوا les produits اللي كتصلح لهم للصحة والجمال نتاعهم. والنقطة الثالثة هو نسجل معايا ناس باش هما يديروا نفس العملية اللي انا قمت بها قبل. وباش ننجح في هذه العملية هذه خصني ضروري ما نخدم مع ال parrain ديالي او الشخص اللي ورا لي الفكره، لان هذه واحد التجربة اللي هي جديدة وما عنديش فيها l'expérience. L'expérience من عند كناخذها من عند الشخص ومن عند الكفيل او ال parrain تاعي. بطبيعة الحال هو غادي يوريني كيفاش انني ننجح مع هاد الشركه. ملي تنقولوا غادي يوريني وغيساعدني، ماشي حيت انه il est très gentil، mais الا وراني غنربح وتا هو غادي يربح معاك. Donc c'est un travail d'équipe. Donc ديما تثبتوا وتبعوا النصائح ديال الناس اللي سابقينكم، تبعوا الناس اللي ناجحين، هذوك النجاح ديالهم النجاح تا هما ديالك. وكنتمنى ان الفكرة انها اتضحت وعرفتوا واكتشفتوا معنا واحد الفرصة العمل اللي هي رائعة رائعة جدا. فقط اول حاجة ديروها، ديروا بحث ديالكم، اكتشفوا شنو هي هاد المادة ولا هاد النبتة العجيبة اللي الناس دابا العالم كامل تيحكي عليها، اللي هي نبته الصبار ولا l'aloe vera، وحاولوا تكتشفوا جميع هذا المشروع. وشما قرات الشركه، الحمد لله راه كاينه في Alger، كاينه في Alger، كاين بزاف ديال النماذج في الجزائر اللي ناجحه. وكنتمنى لكم ان شاء الله غادي حد موفق، وغادي يكون عندنا واحد اللقاء اللي باش ناخذوا معلومات اكثر، وكنتمنى لكم التوفيق لنا جميعا. Moi, je vous invite dans un cadran, sincèrement, si vous êtes bien assis, dans le cadran des investisseurs. Un investisseur, c'est celui pour lequel le soleil ne se couche jamais sur son affaire. Et pour que ça puisse fonctionner, de quoi il s'agit? Il s'agit d'avoir à sa disposition une société qui prend tout en charge. Elle met à votre disposition un savoir-faire, une validation, une accréditation, une légalisation dans les normes fiscales, sociales, Droit du travail, etc. Vous n'êtes pas obligé d'être à temps plein, vous n'êtes pas obligé d'avoir un savoir-faire. Moi, je vous donne l'assurance que quel que soit votre niveau salarial, ce type d'activité peut permettre, en toute modestie, en toute connaissance de cause, c'est mon métier, d'augmenter vos revenus de 25 à 30. Moi, ce que je vous présente ce soir, c'est une POA dans notre jargon. Une présentation d'opportunité d'affaires. Une POA, ce n'est pas une OPA. Pour générer de la richesse. Quand je dis richesse, ce n'est pas simplement de l'argent ou des revenus. Richesse humaine, richesse sur le plan comportemental, richesse sur le plan des relations, richesse sur le plan de l'entraide, de la solidarité. Je dis souvent, c'est une affaire, une activité écologique dans le respect des autres. Quand vous répondez à un besoin, la vente, elle est noble. Il y a de la noblesse à apporter un service aux autres. Et de devenir entrepreneur. Entrepreneur d'un type nouveau. Entrepreneur avec peu de moyens, avec peu de risques. Vous allez avoir une gamme de produits extraordinaire. Nous sommes le plus gros fabricant mondial, le plus gros producteur et le plus gros manufacturier. Ce sont trois choses différentes. La formation est assurée, je vous disais, par des pros, par des experts, par nous-mêmes. Donc vous allez appartenir à un groupe, bien sûr, parce qu'il y a d'autres personnes dans ce système qui fonctionnent. Nous, on vient avec une belle image, par le haut, pour respecter votre image. Dans ce système, vous pouvez choisir vos partenaires, vos associés. Mesdames, vous avez des gens qui vont s'investir avec vous, si vous le souhaitez, pour vous accompagner. Vous avez trouvé ça, vous, dans un job, vous? Vous avez trouvé des gens qui vous disent, mais dépasse-moi, fais tout pour que tu prennes ma place. Vous avez trouvé ça, vous? Non. Aujourd'hui, vous avez devant vous toujours un naturopathe, mais libre. Libre, j'avais une profession libérale, mais je n'étais pas libre. Et aujourd'hui, je suis libre de mes actions, de mes choix. Je travaille, mais j'ai plus l'impression de travailler. On est là pour partager notre chemin qu'on a fait avec Madame Aloe Vera. Et en plus, tout le monde peut y accéder, c'est très simple. Alors moi, je préfère aussi vous dire que moi, je suis un jeune retraité. La retraite, ce n'est pas une question d'âge. Pour moi, c'est une question d'adresse. J'habite à la retraite de Bémao, à la Guadeloupe. Le lieu où j'habite, on nous appelle les retraités. C'est vrai. C'est très, très vrai. Donc, je suis un jeune retraité. Mais entendez par là que je suis SDF, sans domicile fixe, on bouge beaucoup, on voyage énormément, mais sans difficulté financière. Ça veut dire que je n'ai pas besoin du gouvernement, je n'ai pas besoin d'un patron pour assurer ma retraite et prévoir des investissements futurs, pérennes et durables. Je peux vous assurer qu'aujourd'hui, l'activité Forever, moi je ne regrette pas de l'avoir connue. Il faut croire dans ce qu'on fait. Et moi, c'est vrai que Forever est devenu une passion. C'est extrêmement réconfortant, c'est satisfaisant en fait. Bref, c'est magnifique. Avec une dizaine, une vingtaine de personnes autour de vous qui consomment les produits, qui les partagent de façon écologique, de façon respectueuse, en respectant la légalité, avec de belles images, dans de belles salles, avec des gens formés, des professionnels. Mesdames, Messieurs, permettez-moi de vous dire, c'est du tout bénef. En étant passée à mi-temps, je me consacre davantage du coup à cette activité pour aider au maximum les gens qui voudront me suivre dans cette aventure. Et c'est vrai qu'en un jour par semaine où je travaillais l'activité, je gagnais 2 fois plus qu'à la sécurité sociale en y travaillant 4 jours. C'est un mot que je n'emploie jamais. Vous n'êtes pas plus con que moi et je n'ai pas à vous vaincre, c'est-à-dire à vous écraser, à vous mettre au tapis. Je n'ai à vaincre ni à convaincre qui que ce soit parce que c'est faisable, c'est réalisable, c'est palpable, c'est visible. Ça permet d'aider son voisinage, ça permet d'aider ses amis, ça permet de s'aider, ça permet vraiment d'avoir une belle vie. Mesdames, Messieurs, je vous propose de venir en première classe avec nous.